Jeremia bung 4 chang 22-a, "Ka mite chu an a em a, mi hre si lo va, naupang a tak hriatna nei lo ang mai an ni. Thil sual tih an thiam a, thil ṭha tih dan erawh an thiam lo. Leilung chu ka han en a, ngai teh, ṭiau leh ruakin a awm, vante pawhin eng an nei lo. Vante pawhin eng an nei lo," a ti a hi. Kan Pathian eng hi vawiin nia hian hmuh phak lovin a awm ṭhin a. Saltanna ramah kan awm avangin, chu kan saltanna ramah chuan khawvel mifing ten heng kan Lal Isua Krista leh a Lalram min tiam a te hi leilungah ni lovin thih hnu thlarau kalna tur a ni tiin min ziah chhuah sak avangin, a tirte a Pathian kan hmelhriat dan a hi dik lo taka chi tuin a awm a. Chung zawng zawngah chuan vawiin nia erawh chuan Lalpan a mite heti khawpa amah ngaihsaktu leh amah zawngtu hnam a hi a ropuina tarlanna tur leh a chatuan remruat tih hlawhtlinna turin he hnam hi min hmang tawh dawn a, chung avanga tunlai khawvel buai, khawvel manganna lo thleng, tin hei Zo hnahthlak te chungah pawh manganna hrang hrang, kan ram luah chin ah te manganna hrang hrang lo thleng hi a ni a, chung chu Babulon lui kamah te, chutah kan thu a ni kan ṭap ṭhin, Zion kan ngaihtuahin, lui laia tuipui sut thlah ah te chuan kan ṭingṭang te kan bang ṭhin a, Zion hla pakhat min sak sak rawh u tiin, chutah chuan sala min hruaitu ten hlasa ah min ngen a, min tiretheitu ten hlimah min ngen bawk si ṭhin. Mi ramah te chuan Lalpa hla engtin nge kan sak thei ang? Aw Jerusalem, ka theihnghilh che chuan ka kut dinglam hi hian a thil thiam theihnghilh rawh se. Ka hriat reng loh che chuan ka lei hi ka dangah bet tlat rawh se. Ka hlimna ber aia Jerusalem ka duh zawk loh chuan. Pathian mite chu Pathian mi kan nihna angin hnam te pawh hi mi hnam hruaina hnuaiah ni lovin Pathian dang reng reng i nei tur a ni lo va. Tichuan nangmahni awptu tur hnam dang mi insiam tur a ni lo a tih Pathian thu dah awm reng a te kha he hnam hian kan bawhpelh ta a. Kan hnam Lalpan a kaihthawh, a kaihharh hun hnuhnungah hnam tin tena chanchin ṭha an hriat tawh hnuah hun hnuhnung bera hnama min koh chhuahna kawngah min awptu tur leh an thuhnuaia min dahtu tur hnam dang kan insiam tak chiah kha Pathian kan dona, Pathian lak aṭanga kan vahbona a ni nghal tih te min hriat chhuah tir a. Vawiin nia hian hei ram awp thu hrim hrim kan Lal Isua Krista a thangbo hnuah hian ram awp thu hi leilungah hian ziakin a lo dah fel et tawh a. Chu chu pawn lam chhinchhiahna kan ti dawn nge ni, chutiang ang chuan a awm reng a. Amaherawhchu mihringte hian kan lo hai chhuak thiam lo va. Sakhaw dang be mi, hei Greek philosopher kan tih te, chung tiang ang te chu khawvel mifing hmasa te chuan he Lalpa lehkhabu hi an hrilhfiah chhawng ve leh a, theology a lo piang chhuak ta a. Chu theology chuanin thih hnu thlarau ram ang khan min ziah chhuah tak avangin khawvel ropuina leh khawvel nawmna thlahlelin amah ringtute chuan chu khawvel ropuina leh nawmna te chu Pathian malsawmna emaw tiin kan inbawhsiak ta a, kan intlansiak ta mum mum a. Chuvang chuanin he ti laiah nichina ka rawn chhiar chhuah hmasak tak ang khan, ka mite chu an a em a, mi hre si lo va, a ti a kha. Chumi ah chuanin he hnam hi kan lut a ni. Naupang a tak hriatna nei lo ang mai an ni. Thil sual tih an thiam, thil ṭha tih dan erawh an thiam lo. Thil sual tih chu khawvel mifing tena tih dan tur min kawhhmuh ang ang min zirtir leh min hriattir, khawvel finna min intlansiak tirna zawng zawng kha thil sual tih nachang an hria tia Bible-in a rawn dah hi ni ta ni. Kan Pathian hriatna ata kan vahbo avanga Diabola malsawmna uma, khawvel ropuina leh nawmsakna uma kan tlanbo ta char char a kha. Tichuan chu mi ram hmun aṭang chuan, chu khawvel ropuina leh khawvel mawina hmun aṭang chuan Pathian hming lam siin, Pathian hre siin, Pathian angin kan chawimawi ta lo va. Khawvel mifing ten an duh dua Pathian an insiam dan, khawvel rorelna le khawvel finna chu Pathian a an insiam dan zawng zawng kawngah chuan milem Pathian chibai bukna hnuaia kan nitin nun min hruai luh sak a. Tichuan Sunday te a lo nia, Sabbath lampang serhtu tan Sabbath a lo her a. Chumi hunah chuan Pathian chawimawi tur leh Pathian fak a, Pathian nena inpawl turin a thute zir turin khun khan takin kan kal a. Chu chu thil fel ber ni a ngaih dan te keimahnia a lo piang chhuak ta zel a. Saltang Pathian nena indai danna vekah Pathian tlanbosanna ramah khan Pathian awm lohna ram kan insiam sak a. Pathian dang kan siam, kan duh zawng Pathian kan duh ang ang kan insiamna ramah khan, chumi aṭang chuan sakhuana in kan Pathian rawngbawl ṭha em em nia inhriatna hnam a takah min chhuah ta a, ka mite chu an a em a ni a tih tawp kha a ni. A mite chu kan ni reng a, a hnam min buatsaih a duh te, a ropuina tarlanna tura khawvel pumpuia a ropuina tarchhuahna tura a buatsaih hnuhnung ber te hnamah chuan kan ni tawh a. Mahse, chuti chung chuan Diabola ral, Diabola phakarna kan hrethiam lo va. Diabola finna, Eden huana mi Diabola finna hi chuanin Eden huan tactic vek tho kha a hmang a. Chu chu kan hrethiam ta lo a, khawvel mi fingte hmangin Diabola malsawmna ramah kan tlan lut ta a, Lota ang mai khan Sodom nen kan inzar zawm ta a. Vawiinniah hian Lalpa neitu leh Lalpa hre si a, ama chanchin chu ngaihsak em em a, chumi atana camping, crusade, revival team tih ang te buatsaih reng hnam. Thuthlung ramah pawh ni se, chhungkua pawh ngaihsak hman lo a, kalsan dawr dawr a, Lalpan subject min pek a ni tia kal dawr dawr ṭhin te hian saltang kan neihna lai tak lai hi kan zuk man fuh thei ta lo va. Chuvang chuan saltanna ram aṭang chuan direct a Pathian tilawm thei nih kha kan intlansiakna ram a lo ni ta tlat mai ni. Chumi ni vang chuan vawiinniah hian he hnam hi ṭhen darin kan awm ta a, ṭhen darin kan awm ta a, Lal Isuan a lo sawi kha. Jerusalem-ah temple te a zirtirte nena an thlir vang vang laiin, Lalpan a mite a thlir a, Jerusalem, Juda mipuite an hmuh khan, mipuite chu beram vengtu nei lo nen a tehkhin a nih kha. Vawiinniah hian he hnam hian vengtu kan nei ta lo va. Chuvang chuan mahni tlang hrang hrangah kan inbawk hrang a, tlang hrang hrang kan chuan a, mahni tlang chuanna kha a nuam ber leh a ṭha berah kan sawi vek a. Midang tlang awmna kha chu ti ve mai mai, nuihzatthlak lekah kan chhuahsak zel bawk a. Chutiang chuan mahni awmna tlang theuh a kha tlang nuamah kan ngai a. Chuta ṭanga Lalpa chu tihlawm tumin kan bei a. Mahse, vengtu kan nei ta lo va. Chutiang chuan kan thinlung ram, kan thlarau zawng zawnga pawh chutah chuan saltanna ramah chuanin up beiin kan awm ta a. Chutiang ang chuan saltang kan nihna reng reng kan hre lo. Vawiinniah hian kan lehkha thiam rual te, kan politician te, ram hruaina lamah hnam enkawlna tur kawnga Pathian duh zawng tih zuar si a, sakhuana ni se, Reverend chitin rengin mahni awmna pawl zuar siin thuneihna awmna lai hi kan chhut ngai ta miah lo mai ni. He hnam chunga thuneihna awmna lai hi khawi laiah nge awm? Mahse, vawiinniah chuan Lalpan a mite a hnam buatsaih chu min lak chhuah a, leilung zawng zawng awptu nih theihna tur thu, he leilunga a lo dah tawh sa i thu an hnenah ka pe ta a ti a kha. Khawvel mifingten an dah khawm ve a, chu chu, chumi hlawma chu khawvel politics, Greek ho finna hmanga ram an awp behnaah hian thuneihna an dah a. Ram tiam atan an dah bawk a, mahse chu mi ram reng reng chu tuman an ngaihsak lo va. Diabola malsawmna leh khawvel ropuina leh mawina ringawt umin an tlan a. A pan dan tur kalkawng an ziah chhuah pawh chu political constitution kan tih hi a ni a. Chu chu Bible duplicate tiin kei chuan ka sawi ṭhin a. He political constitution leh theology inbelhkhawm hi Bible duplicate vek. Mifing ten an duh ang anga an rawn ziah chhuah. Diabola malsawmna uma an intlansiakna khawvela Diabola chibai bukna tur hnuaia an ziah chhuah zawk a ni a. Chumi ni vang chuan a duplicate hmangin Diabolan Kristianna zawng zawng hi a awp bet vek a ni tiin ka sawi tawp mai ṭhin a. An hrethiam lo va, an nuih te za ṭhin. Mahse, Lal Isuan a kawng leh a lo pian chhuahna tur a kal kawng te, a kawngkhar a tih te kha an hnawl a. Khawvel mifing tena an ziah chhuah ve a kawngkhar an tih a chu democracy hi nia, vote thlak. Chu chu Pathian Diabola lalram luhna nia. Tichuan kan Pathian lalram tura pawh chu Diabola lalramah kan siam chhuak ta zel a hei. Politics-ah chuan vawiinah hian Diabola lalramah kan awm reng a nih hi. Roreltute pawh ruk hmang te, suam hmang te an nih zel khu maw. Chumi a thawktu, puithiam hna thawktu, sorkar officer lian te pawh rawktu, ei chhetu an nih zel khu. Ruk hmang te, suam hmang te an lo nih zel khu. Chuong an thil ruk khawm hmang chuan sakhuana thawhlawm tam tak tak an thaw a, biak in ropui tak tak an sa a. Chatuana awm reng tur ang tlukin siam chhuah zel an tum a, vanram an insiam ve a, an duh tawkin Pathian deu sawhna vek a ni tawh a ni heng te hi tiin ka sawi ṭhin kha a ni. Chuvang chuan Lal Isuan kawng min zirtir a tih a luh dan tur te, kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni a tih mawlh mawlh a. Ama zirtir dan anga, dan ang ni lova lalram kan tundinna hi vawiin nia kan hman mek hi. Khawvel mifing tena IN leh ISAN Thumvawr an tih te hmangin chu lalram chu min luhtir an tum a. Chumi a lut tur chuan felfai taka kan luh theih nan tiin Reverend Rualphei chuanin MPF te hial te an rawn din ta a. Pumhlan inthawi dan. An Hindu Pathian hnuaia pumhlan inthawi dan, felfai taka pumhlan inthawi dan tur te min rawn zirtir ta zawk a ni. Chuvang chuan vawiin nia hian kan Pathian kan tlan bosan a zawk hian he hnam hi a ropuina tih lanna tura a buatsaih hnam awm chhun kan ni a. Naupang a tak angin min hmu a, min thlir a. Chu chu kan banah min kai a, min lak chhuah, min hruai chhuah a tum ta mek a. Chutah chuan ram awp thu pawh min pek a tum a. Chu ram awp thu min pek a tum a chu, hetah amah kan hmelhriat tirh lai, amah pawh kan la hmelhriat hma, 1860 bawr vel aṭang tawh khan he India ram kan saltanna hmun tur ram Constitution lo buatsaih hmasatu Raja Ram Mohan Roy te pawh kha a lo chawk harh tawh a. Chuongah chuan he hnam hian sakhuana Lalpa kan tlan bosan tur thu leh chutiang ang zawng zawng te pawh chu amah chuan a hmu sa lawk vek a, he hnam kalkawng hi. Chumi ah chuan kan chhuahna tur hun bi te min siamsak theihna turin he lalram, ram awpna thu a hi India ram Constitution ah hian a dah fel tir diam a. Mahatma Gandhi te, Ambedkar te a rawn hmang chho leh a, kum 50 hnu velah. Tichuan India ram chuan independence neiin mahnia ro inrel theihna tur an lo neih dawn khan missionary te leh British sipai hruaitu, thuneitute chuan India ramah min hnutchhiah ta, min kalsan ta a. Chu pawh chu Isaia bung 18 ah khan a inziah sa vek kha. Khatiang anga an tih tur thu pawh Isaia khan a lo puang lawk vek tawh a ni. Vawiin nia hian saltanna ramah chuan mi kan inkhung bet hneh em em a. Kan mifing apiang leh kan mithiam apiang ten khawvel ropui itna leh thlakhlelhna an ngah a. Chumi hmang chuan an finna leh an thiamna hmangin khawvel India ram ropuina te chen ve thei tur zawkin kan Pathian thu pawh ti hian an sawi rem zel, an sawi rem zel a. Chumi ramah chuan keini mi a zawk te, hriatna nei tlem zawk te chu nghet tak maiin min khung bet ta tlat mai a ni. Chumi min khung beh tlatna aṭang chuan Lalpan min lak chhuah a tum tawh zawk avangin, 2014 ah chuan BJP, Hindu firfiak pawl kan tih ho, political party ni si a kha a rawn kai tho ta a. Chutah chuan Modi-a, Mi a tak, mi buluk tak mai. Chu chu ti tawh lamah chuan ti ve ngut ngut mai chi a kha a nia, Donald Trump te ang deuh bawk kha a nia. Khatiang ang mi kha a rawn kai tho ta a. Anni chuan an Hindu lalram din an tum em avangin, chu Hindu lalram din an tumna thawm velah chuanin he hnam hi kan harh chhuah theih tak mial dahin. Tin, chu lo rengah remna leh muanna, peace accord kan tih kan chhuan em em kha, saltang tura nghet taka kan zuk inbarh luhna, kan chipui ni lo, Lalpa hriat ni ve lo, Lalpa pawhin a buatsaih, thlarau lamah pawh a zirtir ni ve lo, Hindu lalramah, Hindu pachal ho thuneihna hnuaiah khan, remna leh muanna khan ram awptu nihna kha kan pe ta, kan inzuk inziah luhna a nia. He hnam chi thlah kal zawng zawng min awp reng tura inremna kan zuk siamna kha a nia. Chu chu peace accord kan tih kan lawm em em kha a ni. Mahse, Modi-a a rawn chhuak a, sakhuana hmangin an Hindu sakhua a rawn uar chho a, Kristianna sakhua te a rawn nek chep hret hret a ti khan. Tunah phei chuan an Hindu sakhuana min khung luh vek tumin, he Kristianna vawiin nia kan Kristianna zawng zawng a hi Diabola rawngbawlna tho kha a nih avangin, an Hindu sakhaw peng pakhat anga min lak luh sak a tum ta nih chu. Anmahni kha Pathiana an insiam tel ve tlat a. Chuvang mai mai chuan vawiin nia hian kan hnam hian he kawng hi kan la hmu fiah thei lo mai chauh a ni. India ramah hian thuneihna sang berah he lalram hi a dah a, a luh dan tur chu Lal Isuan min zirtir ang chiah bak a awm lo. Keimah a kal lo, kawng dang aṭanga luh tum te chu ruk hmang te, suam hmang te an ni vek e a ti a. Roreltute thu awih chu Pathian thu awihna a ni an ti a, a dik alawm. Pathian mi thlan ten ro an rel chuan a dik. Pathian mi thlan ten ro an rel lo va, an rorelna atana an thu hman a pawh chu Pathian thu nena inmil lo chuan Pathian ruat an ni lo va, Pathian thu awihna a ni lo an rorelna kha. Pathian hnen aṭanga tlanbona vek zawk a ni. Diabola tho tho a nih chu. Lalna leh thuneihna chu chhuhsak tur a nia. Kan buan te hi tisa leh thisen an ni lo. Lalna te thuneihna te tia lawm. Lalna leh thuneihna te hi kan buan tur a nia, kan chhuhsak tur a nia. Lal Isuan min zirtir dan kawng aṭang lo chuan a lalram tiam thisena a khul chhuah hi. Amahin a thihna zawng zawng, a khua leh tui zawng zawng te thih ai a rawn thihna hi. Aman min zirtir dan ang chauh lo chuan a luh theih lo. Khawvel mifing te ziah chhuah, democracy tih vel te a khatiang anga luh tur a ni reng reng lo. Chutiang ang chuan lut tura min kawhhmuh ṭhin vang alawm, kan lut thei lo a, kan thleng thei lo a, vawiin nia kan hnam te pawh chhiatna leh manganna hlirin min tuam. Hnam fa te pawh hi, ama hre si, ama kotute hi bawi te, ṭhian te, unau te ti ten a rawn sawi ṭhin a. A thu in awi a bawi chu in ni tih in hre lo em ni tiin Bible-ah a dah a. A thu kan awi, vawiin nia a thu kan awi ṭhin. Kan nitin nunphungin a kan zawm, a thu kan awi a hi sawrkar a nia. Sawrkar chu India ram sawrkar a lo ni ta a. India ram sawrkar chungah chuan an Hindu Pathian a thu luau alawm. Chumi thu chu alawm kan awi. Lal Isuan kawng min kawhhmuh aṭangin kan kal si lo va. Chuvang chuan Pathian hre siin a Pathian angin kan chawimawi lo va, an Hindu sakhaw peng pakhatah Kristianna pawh khung luh vek an tumna ram zawn te kan rawn sawi fiah tel ṭhin a, kan hlau a, kan harh chhuah theih nan. Tichuan chumi ina kan harh chhuah chuan kan kalna tur kawng chu Lalpa khawpui, a khawpui thar min buatsaih sak, leilung zawng zawng pawh awp theihna tura thu min dah sak a chu India ram Constitution hian a dah ve thlap a. Chu chu Lal Isua zirtirna kawng zel aṭanga kal tur kha a ni bawk sia. Chu mi thu chu vawiin nia Lalram lo pian chhuahna tur atana kan rawn aupui hi ni ta a. Ziaka awm tawh sa kha rin mai tur a nia. Thuneihna sang bera an dah zel a kha kan hmang ang a. Vawiin nia hian Modi-a hian Hindu lalrama he Kristianna pawh min chhilh vek a, he hnam hi an Hindu-na rama min khung beh vek a tumnaah hian a thu rawn tlawh chhanna hi chu article a mi nia, thuneihna pawh nei lo va. Chuvang chuan MP-ah pawh member tam tak nei a ngai a, a ni tan chuan. Tichuan member tam tak te nen Parliament-ah, Lok Sabha-ah an sawi ho ang, an phar ang a, a tam zawkin an pawm hunah. Chumi a tam zawkin a an pawm chuan Rajya Sabha-ah an put up leh ang a, an va theh phei leh ang a, Rajya Sabha-ah pawh member tam zawkin an rawn pawm leh ang a. Chumi hnuah chuan Supreme Court-ah, President-ina a signature pek turin President consent kha a ngai ṭhin a. President-in tikhan a lo pawmpui a lo ngai leh ta. Tichuan a lo pawmpui chuan Supreme Court-ah an thawn leh ta a, tichuan India ram dan thar a lo chhuak ṭhin. Mahse, vawiin nia keinin he lalram lo pianna tur kan sawi ve hi chu State Assembly-ah khel a ngai miah lo va, Parliament-ah khel a ngai miah lo va, Lok Sabha-ah pass hmasak a ngai lo va, Rajya Sabha-ah pass hmasak pawh a ngai lo va, President consent pawh lak a ngai lo va, Supreme Court-ah theh luh a hman tura va submit pawh a ngai lo. India ram Constitution hian a goal-ah a dah nghal tawp. Engkim thuneihna pawh a dah tawp. Direct a tia kan hnamte hi kan luh mai theihna a ni. Chumi luh dan tur erawh chu Lalpan a mi ruat te, a lo buatsaih lawk te an rawn kal ve dawn a, vote thlak miah lo a luh tur a nia. Chumi avang chuan lei lama a lam ṭang tur a kha min rawn ko chhuak ve a, keini te pawh tih makmawh kan chungah a rawn thleng ta a ti hian, kan au ta, Zo hnahthlak ram te kan fang kual a ti khan, Mizoram chhungah pawh district headquarter aṭangin ti khan kan ṭan chho zel a ti khan, tian kan la tlan reng a. Lalpa chuan a thil tum chu a tum khawp. Eng nge ni lak khawm a tum? A hnam pual ni tur, a chhungkua ni tura a buatsaih te kha min lak khawm a, ama rorelna hnuaiah min khung khawm a tum alawm. Hian lalram chu thil tih theihna nen a lo thleng in hmuh hunah a tia Lal Isuan a lo sawi tawh kha. Paula te pawn an lo dah kha. Thil tih theihna nen a lo thleng tur a nia chu. A thil tih theihna chu rawn lang reng tawh a, hnamte min lak khawmna tur pawh chu. Manipur-ah a lang a, Burma ramah a lang a, Bangladesh-ah a lang a, Vairengte boundary zawng zawngah a lang a. Khawthlang lamah Tripura nena kan ramri eng emaw chen lai pawh khan, tlem lai khan a rawn lan zuk zuk tawh kha maw. Khak tiang zawng zawng kha Pathian thil tih theihna a nih kha. Chuvang chuan vawiin nia kan sal tang chhuahna tur thu kan rawn au leh. Awlsam te a kan Pathian lalramah engkim siam ṭhatna kum 3 leh a chanve course min pe ve thung a. Chu chu Bible-ah a lehkhabuah kan hmu vek a, Thupuanah ni 1260 a ti a. Paula phei chuan a sawi uar deuh a, a chhan chu an thil hmuh kha thlarau lama thil hmu an ni bawk a, hun biah te khan mitkhap kar lekah a tia, mitkhap kar lekah tih danglamin kan awm ang an ti a kha. Thupuanah chuan kum 3 leh a chanve, ni 1260 a lo ni tih te kha fiah takin min rawn hrilh ta a. Chutiang chuan khami chhung khan Modi-a ten kum 10 chhung project-a an neih a kha, keini-ah chuan Lalpan kum 3 leh a chanve lek hun min pe ang a. Tichuan ama siam famkimnaah min hung chhuak ang a, ram awpna thu, an Hindu lalram zawng zawng pawh chu kan awp vek ang a, kan awp let vek tawh dawn thung a nih chu. Chumi awp let vekna, leilung zawng zawng awpna tur thu chu kan Lalpan min hnutchhiah alawm, chu chu India ram Constitution-ah hian a awm a, Bible-ah hian a awm bawk a. Maw? Constitution-in a ziak dan anga lak kan tum chuan a theih lo a, Lalpan chu chu a phal lo, ruk hmang te, suam hmang te a ti vek, a lalram luh kha phal chuang lo. Aman min zirtir ang chauh a luh kha duh sia. Chu zawka chu vawiin nia kan rawn sawi hi a ni. A tak rama taksa tlanna famkim Lal Isuan min tiam lalram hi taksa nen thi miah lovin, he taksa nen hian hrisel taka chu ram luahtu nia. Chutah pawh chuan kan taksa te pawh thi thei ṭhin a kha thih lohna min siam famkim tawhna tur. Ṭawih thei kha ṭawih thei lo a siam famkimna tur. Natna chi tin reng engmah, natna engmah ina a khawih phak tawh lo taksa min put tir leh tawhna tur ram a kha vawiin nia kan sawi hi a ni. Amen. Hallelujah. Chuvang chuan thihna hmelma hnuhnung ber hneh a awm tur, thihna hnehna tur thu a nih chu. Amen. Khawvel roreltute hnehna mai a ni lo va, thihna pawh hnehna tur a nih tawh avangin, Vawinia hian hnam fate a buatsaih hnuhnung ber hian tun ram hotu, Pathian te inbuk tawnna hun, Pathian te indona hmun kan thleng leh ta. Chu mi hmunah chuan tu lam ṭang nge kan nih dawn tih zawk hi he hnam hian kan en, kan buk a ngai ta a. Chumi a thawhpui tur, Lalpa zawkin a lam ṭang tura leilunga mihringte hmuh theia a thawhpui tur taksa nei a zawnna ram chu nia kan rawn tlan kual chhan a hi. Lalram rawngbawlna leh Lalpa chibai bukna tak tak ruamah Pathian thu amahin a kawng min buatsaih sak leh amahin a thisen a min tlanna kawngah khan chumi min zirtir ang chauh chuan luh tur a ni a, rorelnaah pawh ama thu zel kha hman a ni tawh dawn thung a, chutah chuan chutiang ang chu a ni ta a. Tichuan amah kha lalah a lo ṭhu ve tawh ang a, amah tak pawh hi kan la hmu dawn. Thlan aṭanga thawh leh hnuah a zirtirte hnena a inlar ṭhin ang khan amah tak pawh hi kan zingah a la rawn tei ve ṭhin dawn a ni. Chutiang tur chuan amah pawhin thu a dah vek alawm. He a lei taksa vana a lawnpui ngei hmang khan chumi nen ngei chuan kan zingah a la rawn tel ve leh dawn. Lal Isuan ṭhat loh theih lohna bawm chu a zirtirnaah Chanchin Ṭha bu 4-ah min ziah sak reng sia. Ani phei chuan kan thih ai kha mia khua leh tui ni tur zawng zawnga te kha an thih ai zawng zawnga thi tawh a. Tichuan nung turin min tlan tawh a. Chutah chuan Pathian lung pawh awi tawh a. A thu kan awi a hi kan Pathian a ni zel a. Pathian thu kan awi chuan Lal Isua Krista leh Pa Pathian min kawhhmuh a kha, kha kha kan Pathian a nia. Khawvel mifingte ziah chhuah politics aṭangin an thu kan awi chuan a thu kan awi chu a tawpah kan chhui kan chhui anga a tawpa lo awm chu Diabola kha a nia. An Hindu Pathian a ni bawk a. Chuan India Hindu Pathian an Hindu te nen tikhan khang zawng zawng kha a ni bawk sia. Chuvang chuan a thu kan awi apiang a hi kan Pathian a ni tih hi Mizo ten kan hriat chian a ngai ta. Chuvang chuan alawm an thinlungah milim te an la lut a, a tih Ezekiel-a khan maw. Keimahni mihring duh zawng taka kha kan neih theihna turin kha mi kawnga kan tlansiakna khan mifing ten an ziakna ang kha inelna kan hmang ta chuan an thuziaka kha kan awi ta a, kan pawm a, kan intlansiak ta. Chu thu kan awi a chu, chumi bawi chu kan nia, chumi chu kan Pathian a ni. Khawvel ropuina kan intlansiakna zawng zawng hi kan Pathian chu Diabola tih kha kan han sawi lang leh ni sela. Tichuan vawiin nia hian Lalpan ram a rawn din tawh dawn avang zawkin heng keini Zo hnahthlak te pawh ti hian min sik sawi ta rum rum ta a. Heng zawng zawngah hian kan manganna aṭanga rit phurh inchhawk tawn a. He Lalram ngawt mai kan zawn chuan chumi a chuan Lalpan kan rilru put zia atana min her danglam a tumna chu. Chumi chu kawng chu kan zawh lo nih chuan he hnam hi, he Mizoram boundary chhung bik a mite hi politics leh sakhuana te nen hian min dai dang leh dawn a, chumi lo thleng erawh chu tlemin ram pawna mite nen khan a tactic a inang dawn lo va. Tunah pawh inang lo a kan hre sa a. Thih phutna te, thihna hrim hrim te a awm a. Awm mai mai a thih tawpna te kha a awm tawh a. An thi an thi mai alawm maw. Khatiang khan, tichuanin he political party te pawh tunah hian a chhungrilah hian an chhe zel a, an inbei zel a tikhan a nget a, a darh leh zel. An ding tlang thei lo maw ti hian. An inpuhmawhna te, inbeihtawnna te, thik thuchhiatna te nen tikhanin a la rawn thleng dawn chauh a. Thisen te pawh hi a la chhuak lo ang tih a sawi theih miah lo nia. Politics huam chhungah hian maw. Chutiang chuanin he ram hi chu Lalpan a ti mualpho zel dawn a, a Lalramah chiah kan luh theihna turin kawng a sat hawng tawh dawn a. Politics kawng hi i tian khar hmiah a tum a. Sakhuana leh politics kawng hi khar hmiah a tum. Chumi kawngah chuan i lo awm chuan a delh hlum ve palh ang che tih kha a hlauhawm avangin YouTube-a kan thusawina chinah pawh nunna a tam thei ang ber chhanchhuah a nih theih nan kan tih ṭhin kha a ni. Chuvang chuanin mi tam tak nunna chhanchhuah a nih theih nan he Lalram kawng a hi ti hian kan rawn sawi ta zel a. Chungte chuan lo nuihzat a nih pawhin an hriat loh vangah ngai ta ila. He Lalram thuah hian Lalpa nena thawk dun thei turin eng maicham aṭang pawhin lo chhuak rawh, a pawi reng reng lo. Tumah kha maichamah lo indai dan tawh rih suh, Lalramah hian luh phawt loh chuan Israel fate chuan Babulon lui kamah khan an tuipui sut thla ah te chuanin an ṭingṭang te an bang tawp zawk a nih kha. Lalram luh phawt lo chuan fak hla pawh an sa thei lo a nih kha. Mahse, he Lalramah chuan maw, ṭawngṭai vak vak pawh ngai tawh lo, engtin nge zawlneiin an tih kha? Min ko hma pawhin ka ngaithla ang. Ko hma han ngaihthlak chu advance liau liau sin. An la sawi lai mek pawhin ka chhang ang a ti. A rang tawh lutuk maw? Chu chu lawm, Lalram ropui zia chu. Min ko hma pawhin ka ngaithla ang. An la sawi lai mek pawhin ka chhang ang. Thutiam a awm reng. Chu chu lawm Lalram ropui zia chu maw? In mamawh chu in Pa vana min a hria a pe vek ang che u ti nghe nghe Lal Isua phei chuan. Kan zawn a ngai tawh dawn lo, kan intlansiak a ngai tawh dawn lo. Ngatinge Lal Isua thu leh a zawlneite thu hi ngah nge kan awih miah lo, ama inpuanna vek kha a ni sia. Chatuan atana permanent a siam famkimna a lut turin, thihna pawh hneh a awm tawhna tur, thihna ngei pawh hi a thi ve tawh ang tih hla rawn sak chhoh lai kha kan zui dul dul nih kha maw, mahse, khati lai ringawta inawih tleina kha chu tikhan a liam leh a ngaiah bawk kan awm leh a chu. Vawkin a luak hnuah, vawk chu chirah bawk a inbual leh ṭhin tih ang deuh te, uiin a luak hnuah ei leh tih ang deuh bawk khan. Chu mai mai chu lawm kan tal dan hi. Chuvang a nia Lal Isuan sakhuana leh khawvel mifingte finna min zawrh Diabola malsawmna ram zawng zawng a hi vawk leh ui nen a rawn tehkhin kha Lal Isua pawn maw. Chuan amah zawkin Israelna ah min rawn siam famkim a tum a, chu chu in ni e, in ni e, in ni e min ti zel alawm a lehkhabu ah hian Lalram rorelah khan kan nihna famkim kha a awm dawn. Chu chu vawiin niah chuan i ngaihven ang u tiin, Thlarauin a hip khawm te zawng zawng, heng thu ngaithla theia rawn hip khawm te, kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, hriatthiamna te, finna thar te nei zel thei turin in zavai atan malsawm rawh se. Hei, dar 1 a la ri lo deuh hlek a, vawiin niah hei Pu Edena a lo kal a. Keini chuan i taksa tlanna tih hi kan lo sawi mai ṭhin a. Mahse, engtik hunah nge he taksa tlanna hi lo thlen dawn tih hi kan hre lo a ni. Chuan Bible te kan chhiar ṭhin a, chhinchhiahna, Thupuan bung 6 te kan chhiar ṭhin a, sakawr var chhinchhiahna phelhna a liam tawh a, sakawr sen chhinchhiahna a lo ni tawh tih chu ka thinlung ram hian a ngaihtuah ṭhin a, ka lo hisap ṭhin a ni. He taksa tlanna hi engtikah nge lo thlen ang tih hi ka chhut a. Pu Chhawna khan kan ram chu kum 7 chher chhuan a lut a tia. Kum 7 chher chhuan kha kan hisap ṭhin a. Kum 7 chher chhuan chu kum 14 a nia. He sakawr sen term ah chuan inremna laksak theihna an pe, thalngul lianpui an pe, inthatir theihna an pe bawk a tih kha a inziak a. Chu chu keimah hisapna i ti mai teh ang. 2018 aṭang khan he hun hi Lalpan a hawng tawh ni hian ka hria a. 2018 aṭang hian kum 7 chher chhuan hi ka lo chhut ve ṭhin a ni. Chu chu kum 14 a tawpna tur 18 aṭang khan kan chhut a. Chutah chuan chumi hun karah chuan he taksa tlanna hi chu Lalpan a rawn rem chhuak turah hian ka lo ring ve ṭhin a ni. Chuan chhinchhiahna pathumna kha chu sakawr dum term Jentail ni kin tawh ni hianin ka lo chhut ve a, ka lo nghakhlel em em ṭhin a, Pathian hnenah pawh hian ka ṭawngṭai nasa a. Mahse, chu taksa tlanna chu engtikan nge ni ang a, Lalpan engtin nge rawn her chhuah ang tih hi keimah chuan ka rem chhuak thiam lem lo a. Mahse, ka nghakhlel ve tawp a, dam rei hi ka dil ve tawp ṭhin a ni. Pathian hnenah kum 80 ka nih chuan taksa tlanna chu ka ban ang tih hi ka rilruah hian a awm a, hei ka taksa chu lam ka khel ruh hi bike-in min sutna tliak tawh a. Chuan ka hnungzang hi sciatica an tia, Durtlang doctor khuan tihianin ka helai ka dar te hi a kum vek tawh a, min pawt tawi tawh a ni. Kan pa hianin a taksa chak lo ber hianin dam rei i tum ber a hi min ti ṭhin a. Dam rei hi Pathian hnen hian ka hauh tawp ta a ni. Chuan vawiin nia hei Pu Edena a rawn au ta a, kum 2023 hun chiah hi saltang kan chhuahna tur a awm a ni, a rawn tia. Keimahni thuthlung fa tam tak pawh hianin an hrethiam lo ni dik tak chuanin, Ani chuanin Sabbath a rawn thehlar lo ta a ni. Pawl chhuah pawh a rawn thehlar lo ta. India rama saltang, India vai ban 10 hnuaia kan saltang chhuahna tur hi a rawn aupui ta. Heti laiah hian kan thuthlung fa tam tak pawh hian an lo mil ṭhin lo, an lo hritthiam ṭhin lo a. Ka thiam ang tawk tawk te hian kan hrilhfiah ve ṭhin a ni. Vawinia ka vei zawng tih ah te hian kan ti ve a, a tlem si a. Aw Zoram dung leh vang hian hria se ka Lalpa hi tih hla hi kan sa. Kan hriat lohna vang hianin eng nge Lal Messia pawh kha an hriat lohna vang khan Juda mipuite khan an lo kheng bet tawh a. Hei chu kan lal a ni lo, Kaisara lo chu lal dang kan nei lo. Suamhmangte Lalpa Barnaba kha min chhuahsak zawk rawh, tiin Pilata hnenah khan an lo ngen a. Vawinia hian keini pawhin, tunah pawh hian hei inthlang turin an inbuatsaih chur chur a. Nichina Pu Eden an sawi ang khanin Congress ho chuanin dik loh theih lohna bawm an ti, ZPM chuanin a kalphung thar chutiang khatiang an lo ti leh a, MNF in engtin nge an tih chiah ka va hre lo a. Politics ah hian kei chu ka thi tawh a, VC inthlanah te pawh khanin vote hi ka thla thei tawh lo ni. Ei ru tur, thlang tur hian ka kut hi Pathianin a phal tawh lo hrim hrim a ni. Chuvangin tunah hian kan ram chu Zaza Kristian ram inti si hian ei ru tur, thlang tur hian kan campaign leh chuah chuah a. Uiin a luak hnuah ei leh tih ang mai hian kalphung thara pawh chuan ei ruk sawrkarna bak kha zu zawm leh tum chuang lo a. Vai milem be sawrkar bak kha zawm leh tum chuang lo a. Chuvangin engtin nge saltang hi kan chhuah ang, engtin nge tih ringawt hi ka rilru hian ka ngaihtuah a hei, Pu Edena leh Paula an pahniha kha an englohna, hei hi ka en nasa lutuk a, Paula khan zawhna pe ṭhina kha ringawt mai kha ka en a, kan pa phei chuan i ning thei lo em em, helai hi ringawt mai hi en a, a ninawm tawh lutuk te hi min tia. Kan saltang chhuah dan tur leh Lalram rawn indin dan turah hian kei chu ka thinlung hi khat a, phone-ah pawh hian thil dang hi ka ngaithla thei tawh lo hrim hrim a. Chuvangin vawinia ka duh ber chu Zoram Zaza Kristian inti ram hian hei Paula ni se chhandam nih tum theuh, vanram kai tum theuh si hianin a ṭhen Press kan nia, a ṭhen UPC kan nia, a ṭhen Salvation, ṭhen EKK, a ṭhen Roman, a ṭhen Pawl chhuak, a ṭhen Seven Day. Kal dan inang miah si lo hian vanram pakhata luh hi kan tum theuh bawk si a. Pathian hian kawng dang hi a rek lo tih hi a chiang a. Bible pakhat ni si hian inngei pakhat mah awm lo, Zaza Kristian ram inti si hi vanram pakhata kai tum bawk si. Kawng hrang theuh ṭang hian Pathianin kawng a reksak a nih loh hi chuanin kan tla chiang sa a ni tih hi a chiang em em a. Chuvangin vawinia hian Pu Edenan saltang India constitution dan zawng zawng te a rawn sawi mawlh mawlh pawh hianin kan la harh chuang, Pawl ram phei chuan a ngaih hian an ngaithla peih thlawt lo ni. A ngaih hian an ngaithla peih thlawt lo a ni. Chuvang chuanin keini Pawl chhuak mi a engah mah min ngaih lo ho hian ti hianin kan tuipui em em a. Hmanniah chuan kan pa khanin, Mamboinu, kan fate zawng zawng hi ko khawm ila, sa lei la, Pathian thu hi hrilh ka duh em mai, a tia, vawi hnih lai kha a sawi ni. Mahse, eng hunah nge kan ti ang tih kha ka lo zawt chuang lo a. Tian Pathianin min lak bo sak ta, a thih cham in tun zirtawp ni khan, a chi leh kuang te ho zawng zawng kha ka ko khawm a. Ka fapa hnenah, sa lei rawh. I pa thurochhia hi ka ti lo chuanin, ka dam chhungin ka rilru hi a dam dawn lo a. I pa in a chi leh kuang te zawng zawng hi Lalpa thutak a hmuh ve ang ang hi hrilh a duh a. Ko khawm rawh ka tia, ka ko khawm tir a. Chungah te chuan ka thei ang tawkin kan hrilh ve a. Vawiin niah hian saltang kan ni tih pawh hre loin tui takin mahni pawl theuhah hian kan tui a, dik ber leh ṭha berah hian kan inngai vek a, tumah hi kan inhmu tling lo ni. Niminah pawh ka pi leh pa Zoa khan rawn leng a, ka sawi mawlh mawlh a ni. Vawiin niah hian Sabbath pawh kan lo ni ta, kut ni te pawh kan lo hmang a, mahse tunah enge India chuan inthlanna MLA a rawn ti leng a, pawl chhuak ho pawh ni ila, eng anga Sabbath pawh ni ila, entir nan vote kan lo va thlak leh kan lo va nem leh chiah khan, Hindu sawrkar hi ka zawm e, tiin Pu Edena chuan a rawn letling a, "We the people," a ti a. Khata mipui zawng zawng min huap tirna kha keini mi a ho chuan hre loin lo va nem leh ta che la, enge kan pawl chhuah leh kan Sabbath serh khan heta enge vote kan va thlak a, India vaiban 10 kan va zawm lehna chiah khan a rawn chawk chhe leh vek tawh a, chu chu lawm Pu Edena hian a rawn sawi ṭhin. Engatinge Sabbath leh pawl chhuak pawh hian kan hriat thiam miah lo le tih thu te kha ka sawi mawlh mawlh a ni. Chuvangin vawinia Zoram mipui zawng zawng hian hre ve sela, harh ve sela, pawla kan ruihchilhna, mahni pawl doctrine-a kan ruihchilhna, ka tia ni min te pawh chuanin, Isua chuanin Luka bung 2-ah, "Kei hi Sabbath lal ka nih," a tia, Pu Thanhawla chuan "Congress lal ka nih," a tia, MNF chuan, enge, a lal ka nih, Pu Zoramthanga chuanin MNF lal ka nih a tia. Chutiang chuanin Lal Isua pawh hi rawn lal leh ta chiahin rawn tho leh chiah mah se lang, Marka bung 2 kha rawn chhiar chhuak se, tu biak inah mah hian in ruai thei dawn lo ka tia, ka tu leh ka fate pawh kha kan hrilh ve ni. Bible ang hian awm tur, engatinge in phuah belh vak vak a, in zar zawm a, Bible-a mi thu pawh ti peih si loin phuah chawpah hian in lungawi a, phuah chawp vanram kai in tum a, khita boruaka thlawh chho in tum a, Marka bung 5 chuan, aw, Mathai bung 5 chuanin, "Thuhnuairawlh ten lei an ro chung ang," a ti bawk sia, engatinge vanram kai chhoh hi in tum tlat le? He leilung hi Pathianin Eden huan thar a nih leh tak saw an la ti ang tih thu te pawh kha a awm a. Lalpan Eden huan thar min siam sak ang a, chu Lalrama leng tur chu kan ni a. Thuhnuairawlh ten lei an ro chung ang tina mawlh mawlh a. Vanrama kai chhoh tumin pastor zawng zawng lan vanram an thawn chhoh zel bawk si a tih thu te pawh kha kan sawi ve a. Vawiin niah hian ka thiam ang tawk tawk hianin ka lo sawi ve a, ka ṭang lutuk hi tuk tin hian ka ṭawngṭai a, tukin kan ṭawngṭai erawh chu a, ka thinlung kha kan pa awm ta si lo kha, ka insum zo lo, ka ṭap ring lutuk a. Ka tupa lah chuan a pi chu ṭap ring sia a tia, ka tho hma thei sia, dar 4 hian ka tho tlangpui a. Pu Edena lo kal tawh mam pawh i pa kan tih kha, ka insum zo thlawt lo a. Ka lungawi tawk khanin ka ṭap a ni tawp mai ni tukin chu. Chuvang chuan vawiin niah hei, Lalpa ramah, Lalram thar kan din hunah chuanin, Thupuan bung 3-ah chuanin, "Hming thar ka pe ang," a ti a, kan hre vek a, ka Pathian banah ka siam ang a ti a. Thuneihna Lalpan min pek hunah, Pu Edenan kaithotu tur nei ve lo ho chu chutiang khatiang a tih te hian ka rilru hi pawt lutuk a. Lalpa, ka pasal te, ka fapa te, ka nu leh ka pa te ka kaitho thei nan, i Lalram thar i din hma lo hi chuanin, min ti nung la, min ti chak rawh, kan ti leh tawp ṭhin a ni. Chu Lalram thar chu ka nghak hlel a, ka fapa, ka nu, ka pa thi tawh te kaitho theitu nih hi ka duh a. Chung chu heng ho chuan an duh ve lo, thih tawp kha an duh ni. Thih hi an duh a ni tawp mai ni. Thi tih pawh hi an la duh lo, boral an han ti leh kher zel a nih chu. Ka pa chu chumi nia boral a, ka nu chu chumi nia boral a an han tia. Boral awmzia pawh hi an man lo hrim hrim. Chuvangin kei chu boral tih la, thi tih pawh hi ka duh lo, muhil tih ah hian Bible-ah chuanin Lal Messia chuan Lazara kha a thi lo, a muhil a ni a tia. Muhil hi chu kan tho ṭhin. Pu Edena pawh nichinah muhil lawka rawn tho leh mai. Chuvangin vawiin niah kan tu kan fate muhil kai harh theitu tur ni tur hian kut dik hi Zoram hian nei ila. Pu Chhawna chuan kan ram chu kut dik loin a man a, a tia. Kan kut hi dik tawh lo, kut hnathawktute pawh, officer pawh ka ti ṭhin, Pathian hian kan thlalak hi rawn tar lawk se. Officer te, enge minister, MLA, kut hnathawktute zawng zawng, Lalpa lam hawi lo a kut dik lo kan phar zawng zawng hi a takin rawn lantir sela ka van duh tei ka ti ṭhin a ni. Chuvang chuan vawiin nia kut dik nei thei turin vawiin ni a mi lo kal khawm Khawzawl mipui heti zo zai awmah pawh hian ti lek hi kan kal a nia. Chuvang keini ho pawh hian kut dik kan la nei lo leh lo lek phei chuan ti ngaina awm lo. Pathian hi ka zawt ṭhin a ni. Lalpa, i Lalram thar i dintir tum hian member engzah nge i mamawh hi kan ti a ni. Duham suh, duham suh te hi ka tia, Pathian hi ka hmanhmawh tawh ropui si a. November inthlan te hi ka nghakhlel em em a nih chu. Oi, November hi thuai thuai se. A inthlang duh duh chu inthlang se, Lalpan a hna hi rawn thawk thuai thuai se la. Ka tu ka fate misual zawng zawng te hi harh ve se, chutah tal chuan an harh ang chu tih hi Pathian hnenah hianin ka karin ka dil ṭhin a. Vawiinah hian ka rilru hi a tawt hian a tawt ut ut a. Pu Edena lo kal leh hun tur ringawt hi kan pa pawn a nghakhlel a. Engtikah nge an lo kal ang, Mambawih nu muffler te i lei sia. Engtikah nge maw an lo kal dawn le, i thawn mai dawn em mi te an ti ṭhin a, thawn ngaihna pawh awm bawk si lo a. An lo la kal leh mai ang. I hi ka tia, khawi hmunah nge an awm, an thusawi aṭang ten, khawi lai hmunah nge an awm i hria em hi tia mi hi zawt ṭhin a. Ani chu phone khawih hi thiam lo a, keiman ka khawih sak a, ka ngaihthlak tir mai ṭhin a. Chuvangin vawiinah nghakhlel taka lo thlir kha Pathianin eng nge a lo hahchawlh tir tawh a. Vawiinah hian lungchhe takin Pu Edena pawh a ka insum zo thlawt lo a, min lo ngaithiam se la. Vawiinah hei mi, vawiinah mi hei zawng lo kal tal hian he Lalram thar kan luah theih nan kut dik neiin i serhtan a ṭulna hmun tinrengah kan thinlung serhtan a, Lalpa chibai kan buk theih nan Pathian hnenah i lo ṭawngṭai ang u. Hallelujah, hallelujah, ka Pa Israel te Pathian. Leilung le chunga thil awm zawng zawng te i kut chhuak te an ni a. Ni le thla le arsi te, tuifinriat chhung te hi phone-ah te ṭang ten kan han en ṭhin a. Mihring finna hian a sawi thiam lo, a chhut thiam lo. Ka Pa, i thuruk hi maw, mihring mi finna hian a ngaihtuah chhuak zo lo. Lalpa, i thuruk hi thup a na ti kha. Vawiinah hian kan finna leh kan ngaihtuahna hian a chhui thiam lo, a chhui phak lo. Hunin thiam a chan hma lo chuan Noa lawng a tuk lai pawh khan khawvel mi fing inti ho khan Noa kha mi fing an ti lo, mi â an ti. Pu Edena pawh hi engineer ni mah se, khawnge kan engineer pa i va kawm te an ti thei, khawzawl kha fing inti pawh an awm lo. Vawiinah hian mi chumchhia te te le meithai riangvai a aw bi chaw chhia thiam tawk tawk, Mizo ṭawnga ṭawng thei chauh chauh te ni hi lo kal khawm hi. Chuvangin Lalpan ruai a lo chawi hniam a, meithai riangvai dai kil kara mi ten an kil a. I tih kha vawiinah hian a kil tura i sawm te hi kan tlawm hle a nih. Mahse, kan zam lo ka Pa. Daniela pawh kha sakei dak mak nei puka zam nei nem. Mesak, Abednego, Sadraka ten pathum khan an zam lo. Kan Pathianin min pui dawn lo, mahse, milim hi chibai kan buk lo ang an ti. Vawiinah hian India sawrkar hi kan khing ngam a ni zara. Ka Pa, India sawrkar hi kan khing ngam. Mizoram sawrkar hi kan khing ngam a nih. I ruai i chawi hniam a, i thu te hi a tlawm si a, mi fing te bengah chuan a lut thei lo a nih. Vawiinah hian mi te chu necktie an suih a maw? Phone-a Pathian thusawi zawngin a necktie nen, kawrchung suit nen, a nal thei ang a berin a pulpit-ah thu an sawi ṭhin. Mahse, i tirko ve erawh chuan mawina mihring lama inbel lo. Tlawmna puan zin lo he khawvela i lo kal lai pawh khan e, Juda mipui zawng zawngin an lo hai che. Hei chu kan lal a ni lo, kan lal a ni lo. Kaisara lo chu lal dang kan nei lo. Dawhsa khengbet rawh tiin an au rual ṭhin a nih. A hmelin a tlawmna van leh khawvel lal ber a ni tih ang khan i tira i ko bawk hi ka Pa. Chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh, i rah chin apiang i ram a ni zel ang. Vawiinah hian chak tak leh huai taka kal zel turin hriak nangman rawn ti nawn leh ang che. Hallelujah, kan zavai hian kut dik min pe rawh. Khawzawl mipui dang hi mamawh tawh miah lo mah la, kan zam lo. Kan zam lo ka Pa, kan zam lo. Noa te chhungkua mi pariat bak kha i duh chuang hlei nem. Chuvangin kan lawm e Lalpa. Hlim taka ringtu ta a Pu Edena leh a thiam te rawngbawlpui te nen hlim taka vawiin ni nangman min hruai khawm avang hian i hnenah Lalpa chu kan an kalna zel turah pawh hian ka ti. Engtin nge an va dam tawh em? Mi 15 ringtu ta thihna a um ve tawh lo. Ka Pa, hallelujah, amen. Nang chu i rethei lo a, engkim neitu i ni a. Sava te a, sava te chuan chu lo na thek lo ti ramah nangman i hruai a. Mi te chu i phal a, an ke chenna Thina chu, thina chu sual thilthei ni mah se, Isua zara hnehna chu kan chang ta. Thina tur chu sual thiltitheina ni mah se, Isua zara hnehna chu kan chang ta.